Nan dam ṭha hna maw? December ni 13 zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah dingmi pakhatnak ah Falam peng kahdohnak ah Chinland cozah, Chinland Council, ralkap CDF Matupi ralbawi pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek. Falam ralhrang luh ai timi khamnak ah timi kha thawngpang a chia kan thei. Thil sining a tanglei kan zoh te hna lai. A pahnihnak ah Kachin Kachin ah sac ralkap nih tualchung mi 80 leng ralkap tlak ding in an tlaih hna timi thawngpang chia kan theih. Kachin cu KIA umnak si maw? Tanglei thil sining kan zoh te hna lai. A pathumnak ah sac kuttang ah ralkap pali mipi ralkap sinah an i fawnh. Ralkap pathum an nung, an nung in an tlaih hna timi thawngṭha kan theih hoi. Thil sining a tanglei kan zoh te hna lai. A palinak ah Tongzang peng ralzam thongkha leng caah CCPR nih facang an bawm hna timi thawngpang ṭha kan thei hoi. Tuzing hi thawngpang ṭha he thawngpang chia he kan ruah hna lai i pakhat hnu pakhat in kan zohṭi hna lai. Ka chim tawn bantukin atu tiang The Chinland Information YouTube channel subscribe na tuah lo ahcun subscribe tuah kan bawm ve dingin kan sawm hna. Okay, si ahcun pakhatnak chuak ka lut hna lai i Falam peng kahdohnak ah Chinland, Chinland Council chungtel CDF Matupi ralbawi pakhat nih ram le miphun caah nunnak a pek timi kha kan thei i thil sining tanglei kan zoh tu hna lai. Chinram Falam khuapi lak ṭhan ding ah rallam a sialmi sac ralkap le Chin Brotherhood ṭangṭi phu karlak ah kahdohnak a fak i Chin Brotherhood ṭangṭi phu timi chungah khan CNDF lawng an i tel maw? Cu kahdohnak ahcun Chinland Council chungtel Chinland Defense Force Matupi in ralbawi Salai Anthony a nunnak liam tiah theih a si. Falam peng kahdohnak ah ram le miphun caah a nunnak petu Salai Anthony cu Chinland Defense Force Matupi ah ralbawi dirhmun i a um i bochan tlak te rian a ṭuan cuahmahmi a si ko. Ral lei thonglaknak hrampi nih an chim. CNDF le CB ṭangṭi CNDF le CB ṭangṭi phu nih an lakmi Falam khuapi lak ṭhan ding ah CNDF le CB ṭangṭi phu le AA ti duhnak si maw? Ṭangṭi phu nih an lakmi Falam khuapi lak ṭhan ding ah Weibula khuapi in a chuak i rallam a sialmi sac ralkap pawl cu Chinland Council ralkap le an nau le CNDF ṭangṭi CNDF CNDF phu nih nizan December ni 11 ah khan Tiphir le Mangkheng karlak ah an kah hna i kaphnih karlak kahdohnak a fak. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei 14 an thi i minung 10 hrawng hliamfak ngai an tuar. Sac ralkap pakhat an tlaih pinah Chinland Council ralkap le CNDF ṭangṭi phu nih hriamnam zong tam ngai an lak tiah theih a si. Hika zawn hi zeidah van langhter ka duh ti ahcun atu lei ah kan ralkap cheukhat nih nunnak an pek cuahmah. Atu lio kan ral atu lio kan kan ralkap cheukhat nih kutke an pek cuahmah. Mit an pek cuahmah ram ram caah. E nang teh kan ralkap hna nih hin tluk an tuar lio ah ram sersiam an tuar lio ah zeidah na rak tuah mi si? Inn ṭhaṭha ko na rak buaipi sual maw? Motor ko na buaipi sual maw? Na chungkhar sahlaw ca lawng na buaipi sual maw? Kan ralkap hna cu Chin mipi dihlak le Chinram caah an nunnak an pek i ral an tuk cuahmah. Tihal he thlen tiput he rawlṭam he ramtang an um. Kan soisel pa hna kanmah hlawknak caah lawng khua a tuakmi tampi kan um ve. Kan dihlak kan si ti nak si lo. Cheukhat cu nan si. Na ralkap caah hin voi zeidah thla na cam cang? Na ram caah voi zeidah thla na cam cang timi zong ka tuzing hal chih kan duh hna. The Chin Information cu na hngalh nang ka ti ka ti pa ko poi lo. Chim a hau. Laimi cu remain kan pek ṭhan lo i thong kan than lo ahcun thil he kan lung chung kan chia lo. One one way lo kan kal. Le chim ka duhmi cu hin tluk kan ralkap hna nih miphun miphun le ram ca nunnak an pek i an kap cu mah lio ah cheukhat nih CC ralkap nih ral an do lo kan ti. Zeidah an tuah an ti kan ti hna. Zeidah an tuah reng ral pek an tuk cu. Ral an tuk timi a langhnak cu an nunnak an pek an hliam. Le kan ralkap hna hin soisel ngam ding kan si hna lo. A dodal ngam ding kan si hna lo. Nangmah le keimah bantuk in ma miaknak le hlawknak lawng rian a ṭuanmi an si lo i. Mah chungkhar ca zong ah dirmi an si lo. Chungkhar an ngei ve ko. Khua an ngei ve ko. Ram an ngei ve ko nain kan rampi a dam lo caah a khua an chuahtak, an chungkhar an chuahtak, an nu le pa an chuahtak i an hawikom sahlawh vialte an chuahtak hna i ramtang ah meithal pakhat i tlai i ral a tukmi an si. Cucaah respect hna usih law upat hna usih. A soiseltu si loin a dirkamtu le an caah thil ṭha a tuahtu si i zuam hna usih timi kha tuzing ah The Chinland Information YouTube channel nih fak nawn in van chim chih ka duhmi a si. Atutan CDF Matupi lei in nunnak a liammi CDF pasal ṭha nan ngei le chungkhar an ngaihchiatnak hrawmpi cio hna usih law thlacam bawm cio hna usih law Pathian tu nih an umnak cio ah an hnem hna i tuar khawhnak lungthin a pek khawh cio nak ding caah le a tangmi an family caah hmailei Pathian nih thlua chuah khawhnak hna ding caah kan umnak cio tu in thlacam bawm hna usih law an ngaihchiatnak tuarpi hna usih timi khat tutan Falam peng kahdohnak ah nun a liammi Chinland Salai Anthony kong he pehtlai in ka chim khomi si. A sehzung pahnihnak chung ka lut hna lai i Kachin ah sac ralkap nih tualchung mi 80 leng ralkap tlak ding ah an tlaih hna timi thawngpang chia kan theih. Kachin ramkulh Myokina, Moyin, Mokong le Phakan peng chungah sac ralkap le an kuttang hriamtlai phu pawl nih ralkap tlak dingah hramhram in tualchung mi 80 leng an tlaih hna kong Kachin thonglaknak hrampi nih a chim. November 25 thawk in nizan December 10 tiang ni ni 15 chungah Myotian Moyin lampi cung i a ummi khua cheukhat le Myotian Phakan Mokong Phakan lampi, Mokong Hopin lampi, Hopin Indo lampi le Hopin Moyin lampi cung i khualtlawng mi hna le tualchung mi 50 leng cu sac ralkap nih a voi 20nak ralkap training kai dingah hramhram in an tlaih hna tiah theih a si. Cu pinah Hopin khuapi pawng i a ummi Mokan peng Nankhun khuachung ah tualchung mi 20 hrawng zong sac ralkap le kuttang Shan ralkap CNA, SNA pawl nih an tlaih hna. Cu bantuk ṭhiam i Mokong peng Pianbo khua tualchung mi pahra zong sac ralkap le a kuttang Sai nih ralkap SNA, SNA pawl nih ralkap tlak ding ah hramhram in an tlaih hna tiah theih a si. Leika zong zeiruang dah thong ka van langhter ti ahcun Kachin ram siseh hmun ka dang ah tlaihkhih a tam taktak. An tlaihmi pawl hi tam deuh cu daithlang deuh ummi an si kan ti ko la cu. I hramhram in an tlaih hna i ralkap an lutter thluahmah hna. I Kachin ram hi tu kahdohnak fak taktak. Kachin ram kahdohnak fak i zeiruang dah ralhrang nih hi tu ah mino hramhram in an tlaih hna ti ahcun ralkap an ngei ti lo ti cu a fiang. Ralkap thazaang a tlawm cang, a cak ti lo ti cu a fiang. Zack Fighter le Wave 12 hi ngei hna hlah sehlaw tu ah mipi nih an tei tuk cang hna lai. Cunglei nih a bawm tuk caah khin an tei rih lo le si. Le chim ka van duhmi cu atutan Myo Aung Hlaing nih mino tete mipi a tlaih hna i ralkap training kaitermi hna hi khattelei cu a maw ve lo, a rian te khi a ṭuanmi si ko. Zeiruang dah maw lo ka ti ti ahcun ralkap an ngei ti lo. Special training a pekmi pawl cu an um ko nain tluk in an tam lo. Reserve force he a caw hna. Training zarkhat hnih a pek hna i a pek hna hnu ah special training a pekmi hna training ṭha te a dihmi hna he khan a caw hna i ralram ah a kalter hna. Chim ka van duhmi cu a thazaang a der cang caah mino a tlaihmi hna an si ti ka chim ka van duh i a thazaang a lang a thazaang a tlawm cangnak le a thazaang a dar cangnak kha Min Aung Hlaing nih mino hramhram i a tlaihmi hna kong he pehtlai in a langhtermi khi a si. Amah weakness, amah thazaang cak lonak le amah ṭhawn lonak kha Min Aung Hlaing nih a langhtermi kha si timi zong kha van chim chih ka duh i khattelei ah cun mino an tlaihmi cu a pawi kan ti. Asinain mah mino an tlaihmi nih zeidah kan cawnpiak ti ahcun kan ralpa Min Aung Hlaing nih hin ralhrang a ngei ti lo i a ralkap thazaang a der tuk cang. Zei pipa a si kho ti lo. Zack fighter way ṭhul ngei hlah sehlaw zeihmanh a si ti lai lo timi khi amah thazaang dernak le ṭhawnnak ṭhawn lonak le weakness khi mipi sinah a langhter bia khi si. A ṭhusan tukmi thil a si lem lo timi zong kha tuzing ah van chim chih ka duhmi a si i atu lio kan dirhmun ah ralhrang an thi thluahmah, tlai thluahmah an si. Ai apmi zong an tam thluahmah, tanglei zong ai apmi kong ka van langhter lai i mipi kan lawm dong ding si lo. Tlai awk a ṭhami cu an tlai ve ko hna la te kan tlai hna seh tin cu pei khua cu an um i an lam cu an zul cu. An tlaimi hna kong he pehtlai in khatalei ahcun kei ning cu a ruah chim awk cu a um tuk lem lo. Amah thazaang dar ca khin si ko timi zong Min Aung Hlaing thazaang a dar cang ca khin si ko timi kha van chim ka duhmi a si. Okay, si ahcun pathumnak ka lut hna lai. Sac kuttang ah ralkap pali mipi ralkap sinah an fonh. Ralkap pathum an nung i an tlaih hna timi thawngpang ṭha kan theih. Sac ralkap pali ralhrang mipi ralkap sinah an fonh timi thawngpang kan theih. Thil sining tanglei kan zoh tu hna lai. Mewe ramṭheng Ngapheh peng ah sac ralkap pathum an nung i an tlaih hna i Lieutenant Corporal pakhat tel in minung pali mipi ralkap sinah an i fonnak kong PRA Mewe nih an langhter. Mipi ralkap sinah aa fonmi hna hi kum 19 le kum 25 karlak an si hna i Lieutenant Corporal pakhat tel in minung pali an si. Mah ralkap pali nih hin MA pakhat, MA zun khat, M2, MA2 zun khat, MA3 zun khat le a dang ziangkua hna an i put chih tiah theih a si. Cun Nayangkang tlang le Apadan lamcung kahdohnak in a zammi sac kuttang ralkap pathum zong a nung i an tlaih khawh hna tiah theih a si. Le ka zong zeidah chim ka van duh tiah cun atu lio ah Chinram huap loin thawng kan chim deuh. Kawlrampi huap in kan chim ahcun sac ralhrang an tlaihmi le ai apmi le an thahmi hna hi an tam tuk cang. Kan Chinram dirhmun a linsa tuk caah Kawlrampi huap in tlangcung hriamtlai nih ral an tuk kong le tlangcung hriamtlai sining le dirhmun kan langhter lo bia kha si. I van chim ka duhmi cu atu lio kan dirhmun ah kan ralmi Aung Hlan hi hmun kip ka kip ah a song i a lam a pit tluahmah ko timi kha van chim chih ka duhmi a si. I a karlak ah tlangcung hriamtlai le hriamtlai karlak buaibainak a chuah lo i atu ning tein ṭha tein ral kan do ko ahcun kan ral hin kan tei lai. Asinain cu hlan bantuk KIA le TNLA an buai hei ti phun, MNDAA le KIA an buai hei ti phun, or PDF cheukhat le tlangcung hriamtlai lai official deuh i hriam a tlaimi phu an buai hei ti, CB le CC an buai hei ti, CC le CAA an buai ti pawl thawngpang tete a karlak ah van um ṭhan ahcun kan caan hi a rau ko lai. Atu ning te thawngpang dai tein lungrual tein ral kan do ṭi ahcun kan pu kan ong te Me Aung Hlan hin kan tei hrimhrim lai i a hram ka bung kho ko lai. Teinak cu lungrualnak lung ah a um. Kan lung ai rual lo ahcun kan tei la lo. Kan lung ai rual lo ah teinak kan hmu lai timi ka van chim chih ka duhmi a si. Ralhrang tlaimi le thami le ai apmi an tam thluahmah. An lungdong thluahmah. Atu lio le bang ah cun phisawṭhi, reserve force, training ṭha ṭhi dih huaha lomi an tam tuk caah an thi thluahmah ko lai, an ap thluahmah ko lai. Mipi kan lungrual hlah, kan lungrual thai hlah seh. Mipi le ralkap tu, mipi ralkap tu rian ṭuan ṭi hna usih law. Unity is strength an ti tawn khi. Lungrual cu thazaang a si kan ti la maw? Khikhi si tawn bantukin kan lung a rual ahcun teinak kan hmu ko lai. Kanmah kan biapi timi ka van chim si ka duh. A donghnak ah palinak Tongzam peng ralzam thongkhaleng caah CCPR nih facang an bawm hna timi thawngpang ṭha kan theih i Chin ramkulh Tongzam peng ah ralzam mi minung thongkha le zakha leng caah facang pawl cu November thla chungah khan Chin Chin Center for Peace and Reconciliation CCPR phu nih an rak pek tiah CCPR phu Operation Director Van Bawi Mang nih a chim. CCPR Operation Director Pu Van Bawi Mang nih Tongzang peng i ralzam mi thongkha leng cu facang kan phawt hna, kuan nga i ralzam pawl kan bawm hna. Cu kan bawm hna cu kan hnu November thla ah a si. Zeiruangah atu lawng thawngthanhnak kan tuah ti ahcun security dirhmun ruangah a si. Kanmah phu nih hin a tangmi pengkomh dang hna zong bawmh kan tim hna tiah a ti, tiah a chim. Chin Central for Peace and Reconciliation CCPR cu mi bawmchanhnak rian, karhlainak, hlathlainak le a herhmi uknak le leithimnak ṭhanchonak a tuahtu bu an si. Kum kum thong le kum kha le kum 20 le kum 2021 Kawl ralkap nih nawlngeihnak an lak hnu in a chuakmi ramkhel buainak le ralthawhnak ruangah Chin ramkulh chung i Chinmi thonglak thong zaleng nih ralzaam dirhmun in harsatnak an tong hi a si ti zong khan langhter chih. Le ka zawn hi CCPR hi Chinland Council zong ah tu Victoria headquarter zong khi a um mi si i Victoria headquarter i ka um lio ah ka ka le ka rianṭuan ti te zong ka thei hna. Upat awk an tlak a ṭha rianṭuan ni. Mah bantuk te hi kan harsat lio ah Chinmi le Chinmi cu dirkam ding Pathian ah kan fialmi zong si i kan rian zong si. Hmailei zongah atu tan bantukin CCPR zong nih pehzulh in rian a kan ṭuanpiak ung la. CCPR lawng rin loin ram thumnak ummi zong nih Laitlang ah siseh miphun dang ram ah ralzammi kan miphun zong hi bawm le daithlang loin zohkhenh daithlang loin pehzul in bawm khawh i zuam u timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Ok, tuzing kan ruah khawm cing vialte siseh law atu tiang The Chinland Information YouTube channel thazang ka pe tu nan dihlak cu lawmnak tampi ka ngei. A tang rihmi ah nan thazang pek ka herh timi zong kha chim chih ka van duh. Up here, God bless you all. Have fun, guys.